Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Ojit 85. Pada video kali ini saya akan membuat dudukan yang nantinya saya akan pakai di gerinda tangan, dan dudukan tersebut saya akan gunakan untuk landasan eh, gergaji potong yang berbentuk lingkaran. Untuk ketebalan maksimum pemakanan di sini bisa sampai 2 cm, dan saya akan gunakan plywood 2 cm sebagai uji cobanya. Jadi sebelum alat potong ini kita coba, ada informasi yang perlu saya sampaikan. Alat ini sebetulnya sudah bisa dipakai, namun saya tidak menyarankan untuk digunakan langsung karena alasan mungkin sangat berbahaya. Saya menyarankan untuk menurunkan putaran dari gerinda tangan ini menjadi putaran yang diizinkan oleh saw blade ini. Demikian tadi informasi yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat, dan untuk senantiasa menjaga keselamatan dan safety-nya dalam bekerja, apalagi ini alat ini cukup riskan dan berbahaya. Hanya yang sudah terbiasa menggunakan alat potong sirkuler. Demikian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.